Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam saya, saya doakan mudah-mudahan rezekinya lancar. Amin. Dimudahkan kakinya melangkah ke Baitullah. Amin. Yang belum punya jodoh, mudah-mudahan akan mendapatkan jodoh segera. Amin. Yang sudah dapat jodoh, meloki lagi, Pak? Tidak usah. Mudah-mudahan langgeng sakinah mawaddah warahmah. Tapi yang tidak menjawab salam saya tadi, ibu-ibu di belakang, saya doakan mencret. Saya ulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'du. Jamaah salat tarawih yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akan melanjutkan pembahasan kemarin. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza shallatil mar'atu khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at zaujaha." Nigi-nigi makkunrai dia melaksanakan salat lima waktu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, dia berpuasa di bulan suci Ramadan, artinya betul-betul puasa karena Allah, de' nakkalasi. Nasaba biasa to engka tau mappuasa, majjenne'i, ekka tellu mattalimomo, siseng bang messu. Lari tamai dua. Ini makalasi asenna iye. Berpuasa di bulan suci Ramadan. Yang ketiga, dia menjaga auratnya, menjaga kemaluannya, menjaga harga dirinya. Kemudian yang keempat, taat kepada suami. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dipersilahkan masuk surga dari pintu mana saja yang dia pilih dari tujuh pintu surga. Subhanallah. Jadi magampang mi idi makkunraie narekko meloki tama suruga. Kita sudah sampai pembahasan kemarin puasa bulan suci Ramadan. Kemudian yang ketiga kita lanjutkan bagaimana agar supaya kita masuk surga, khususnya wanita. Yang ketiga syaratnya adalah menjaga aurat atau menjaga kemaluan. Kalau selingkuh sudah pasti mengkhianati suami. Tetapi yang banyak itu adalah membuka aurat. De' najilbab. Jadi narekko tuli jokka-jokkaki lele-lele jokka de' tajilbab, mohon maaf, mohon maaf. Itu namanya tappitangngi auratta dan itu tidak masuk kategori dipersilahkan masuk surga. Bahkan naseng anre gurutta, namoni akkoki bolata, narekko engka tau poleta, dia bukan muhrim. Artinya bukan muhrim, orang tannia ambo'ta, tannia neneta, tannia anakta, tannia silessuretta laki-laki, maka itu harus pakai jilbab walaupun di rumah. Makanya hati-hati. Aurat kita ini tidak boleh dilihat oleh yang bukan muhrim kita. Tapi kalau kita sudah menjaga ini, insya Allah kita akan termasuk salah satu orang yang disuruh memilih pintu surga yang mana kita sukai. Kemudian yang terakhir, yang keempat adalah taat kepada suami. Narekko iya onna tellue urasa malemma, mega mua magampang. Tetapi yang keempat ini di sini biasa gugur satu-satu, taat kepada suami. Rekko gi carana Pak Ustaz loki taat kepada suami? Hai. Madodo lakekku. Taat muki, taat kepada suami. Taat kepada suami ini Jangan sampai kita juga taatnya hanya kepada suami tok, tetapi kepada keluarga suami kita tidak taat. Khususnya kepada orang tua suami, yarega matuatta. Jaji narekko puraki botting, biasa wappalettukeng makkeda narekko purani botting, iyaritu tau matuatta eppa'ni, tau matuatta nennia matuatta. Nasaba engka to makkunrai, iyafa naseng tau matuanna narekko tau matuanna, narekko matuanna, de' nasengngi tau matuanna. Jadi narekko engka pole tau matuanna lakkainna, tau matuanna, nappi kasi silalona engka nataneni eppatta lesu. Itu turun nakkutana cede-cede, nakkutana si eppatta lesu. Iko carana kere-kere matuatta artinna lalo. Iko je carana iya. Tuli mattamussu bawang. Mattamussu. Ako masseringi nageppo-geppo passerina pak, pak, pak. La ilaha illallah. Bene mappakkoe biasana tu matuatta nabici-bici lakkaita na. Egana aga-aga upacappu passikolako, tanrena sikolamu, manaka mappakko benemu, de' nahargaika. Ko parellui na abbene lo pemenna. Kalau perlu sembunyi-sembunyi, maga. Duppa. Tapi narekko makessiki ko matuatta, kita selalu memberikan uang tiap bulan, anggaplah setiap bulan iwerengngi 1 juta. Makessiki makkada-ada ko matuatta, namo lo mabbene lakkaitta, macai to. Aga naseng matuatta? Na, loko mabbeangngi benemu, loko paddua benemu, kanja'na benemu. Depa woto tepuni sarapangnge. Luar biasa benemu narekko makkada-ada kessinna ada-adanna, na kessinna lo iya. Uleng-uleng narerekka dui, loko mabbene pemeng. Haram air susu saya narekko meloko mabbene pemeng. Coba, nabelaki. Itu kalau kita bagus. Tapi ko majaki, la ilaha illallah. Makanya perbaiki kepada orang tua. Idi paimeng anak-anak e, manettue, saya harapkan setiap bulan, yarega setiap tahun, narekko de' to sibola tomatoae, usahakan kirimkan orang tua doi. Seadanya aja, semampunya kita. Karena siapa tahu orang tua kita de' gaga kasi duina, de' to nissa mabbalanca. Engka tau eppa anakna. Pura malleppe tauwe, engkani kirimanna anak pertama, 1 juta. Terri, terharu. De' nametta engkasi kirimanna anak kedua, 1 to juta. We, nabbui terri. De' nametta engkasi kirimanna anak ketiga, pede' terriwi. De' nametta engkasi kirimanna anak keempat, nabbui terri. Makkeda lakkainna, mago ji iko de' mutu mula salasa. Mamu terri, mestinna mariomi. Naseng ero terriang naseng, mana keppa'mi naseng. Seandainya wissengngi naseng mappakkue, upagenne 12 anak, 12 juta. 4 mi juta. Eko makessing anak e. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu saya harap kita selalu mengirimkan orang tua uang, apalagi narekko de' to sibola. Minimal telepon. Bagaimana kabar, Mak? Maga karebata? Insya Allah mabbarakka. Jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita kembali. Taat kepada suami. Salah satu ketaatan kepada suami adalah, nasa Nabitta, kalau suami kita ingin berhubungan, jangan sampai kita menolak. Insya Allah, narekko kita tidak menolak, kita taat kepada suami, berhubungan, nainappa monro darah, insya Allah pada saat itu malomo mattuju anakta. Dan ini kunci. Tapi eppanna-eppanna melo bene lakkaitta, tetapi mattendaki, mattudduki, nainappa tembus mato, monro darah, iyanatu biasa anakta mattenda mattuddu to narekko isuroi, matojo. Jadi itu kunci, napagguraki tomatoatta, narekko meloi lakkaitta, ko parellui idi pattujui. Insya Allah mattuju to, malomo mattuju anakta. Ini kunci. Kemudian, narekko iyaro lakkaitta de' napoji, engka de' napoji, namo idi yaseng makkeda makanja, ajja to ifegaui. Contoh, engka sapisetta, burane. Makkedai, yala silessureng, tapi ko de' napoji lakkaitta, tuli sipa bonga-bonga, jangan dilakukan. Makkeda tidak apa-apa, saudara dan lain sebagainya, tapi nacecce lakkaitta. Ini yang menjadikan rumah tangga biasanya retak. Apalagi narekko nacecce lakkaitta tuli maggayaki, aja taggaya. Wah. Saba' engka to mappakkoro, makkedani lakkainna aja' de' tuli maggaya kasi. De' upoji. Kecuali ko napoji metto lakkaitta, tidak apa-apa, bagus. Tapi naceccini lakkainna tuli maggaya tu. Engka to tau umuru 60 taung tuli maggaya mopi. Bedda'na la ilaha illallah. Akko tu macoana makkafuruni olie. Namono bedda' aga, maga solina de' to tu nacocok. Engka tomatoa la ilaha illallah makkafuruni olina. Maccukur-cukur kening, cukur alis toi. Loni jokka pestae, ko tana Ogi iya kajajiangnge, tania koe mabela. Ko koe makessing maneng. Kurang lebih. Koro tana Ogi, loni jokka acara itu nenek-nenek makkellu enni toi, kani kasi tuli talo, nonno no gatti, kan nonno kani loni jokka bottingnge. Itu nakellu, nakellu, nakellu tuli mattelpon toni silonna. Cappu enninna. Makkeda memekka, magani, aga no pego iye. Tenre-tenre limanna, loni agi cappu enninna. Maccammi mateni naseng. Ceddi cappu, ceddi mabbulu-bulu, de' na kapekoni carane, aga na tuli mattelpon, nonno mai, nonno mai, magani, magani. Pusingni. Akhirna magai, lolongeng spidol. Terpaksa nalukis. Maccamming. Ai, de'pa napada, seddi mabbulu-bulu, seddi de' nabbulu-bulu. Terpaksa nakellu maneng. Nakellu maneng. Nalukis dua-duana, maccamming. Ah, pada-pada. Jokkani bottingnge, mate lampu ko bottingnge, mapella. Makkedai tauwe ko bottingnge, "Panas ya, Nas?" "Iya, panas." Mabolong maneng rupanna. Ku carana spidol. Anre gayamu. Panas. Mabolong maneng rupanna narekko engka tau mita cawa tauwe, tapi alena kui cawa, cawa-cawai, cawa toi. Hihihi, cawa toi. Nasengi kapang alena isapa, padahal icawa-cawai. Bolong maneng rupanna. Lettu bolana, maggetto-getto, "Assalamualaikum, bapakna." "Waalaikumsalam." Ibukkakeng tanga ko lakkainna. Makkeda lakkainna, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu." Mage naseng setangnge, ketelluni ubaca Ayatul Kursi, de'pa dedde-dedde ko. Makkeda, "He, iya benemu magi je?" Mana keje naseng. Tamana maccamming. Sisenna maccamming, namolena lari to. Anre gayamu. Jadi kita kembali. Akko nacecce lakkaiye, aja lalo ifegau'i. Dan itu tadi, orang tua suami kita hargai, kita hormati. Biasa ya upada beneku, makkeda, "Tidak apa-apa engkau hina saya, tidak apa-apa engkau cela saya, tidak apa-apa engkau hinakan saya, sembarang mupadakka, de'na magaga mulempe'ka, yang penting de' nakennai." Ko nakennai mabbuccu tu. Tapi upadang, sembarang, yang penting engkau mau hinakan saya, yang penting orang tua saya hargai. Narekko muhargai ni tomatoakku, muhargai tona tu. Itu namanya istri yang baik. Karena kriteria dalam Islam, memilih istri itu ada empat perkara. Biasa ni tengkalinga iye. De' namaga irampe cedde. Yang pertama, makkeda Nabitta, narekko meloki mabbene, pertama pilihlah karena cantiknya, wali jamaliha, karena cantikenna. Magai naparellu cantik, nasaba esso-esso ita. Bayangkan, akko maja tappana beneta, tuli mattamussu toni. Silalota moto, engka si ko yolota. Poleki dare'e, engka si ko yolota. Loki matinro alena si, moto tinroki alena si. Panno ko turattoni, ko cara stres ki. Nah, jadi perlu matokko cantik bene. Tetapi bukan itu adalah tolak ukur, bukan. Karena aga gunana cantik, narekko de'na macantik atinna. Jadi di dalam agama, walaupun wajahnya biasa-biasa saja, tapi makessingi akhlakna, narekko makkeda ade makanjai, dia menghargai suami, itulah sesungguhnya istri. Kata Nabi, pilihlah cantiknya. Yang kedua, wali nasabiha, pilih keturunannya. Ita keturunanna. Makessing muaga keturunanna, tannia toga keluarga perampok atau dan lain sebagainya. Narekko keluarganya baik-baik, pilihlah. Agapi, wali maliha, pilihlah karena hartanya. Dalam Islam menyuruh kita mencari wanita karena hartanya. Kenapa? Membantu ekonomi. Tetapi harta bukan mayoritas, bukan pilihan utama. Magai, nasaba narekko maega waramparanna, akan tetapi de' namakessing sipa'na, de' namakessing agamana, malomoki natuna-tunai. Dia akan menganggap remeh kita kalau tidak bagus agamanya. Makanya kata Nabi, Yang keempat itu adalah walidiniha, pilih karena agamana, fasfar bizatid din taribat yadaka. Pilih agamanya, insya Allah saroko, diutamakan agamanya. Jadi narekko engka tona macantik, makessing toni keturunanna, mega toni waramparanna, makessing toni agamana, lulusan pesantren, pilihlah itu. Tetapi mawatang ladde lolongekki makkunrai mappakkue. Mawatang, ipile, tassisebbu dalle ko kasi di dua. Tapi ko ka mappakkoro ko mora bada, makessing ni agamana, cantik ni, makessing keturunanna, makessing toni agamana, ko ka mopa iya melo mopa tambai seddi. Ko ka. Tapi saya rasa mawatang. Pasti jadi rebutan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu yang paling berat, taat kepada suami. Makanya, lo cappu wettue, saya ingin memberikan ilmu sebelum saya tutup. Ada ilmu yang diajarkan oleh Dokter Dadan Khawarij dalam penelitiannya, mengatakan, makkedai narekko idi meloki berhubungan badan, jangan sampai suatu saat seandainya katulu-tuluki berhubungan, suami atau istri berhubungan, kemudian motoki melo berhubungan, jangan sampai tidak ada wudu di perantaranya. Magai, nasaba narekko de to majjenne, kemudian berhubungan monro darai, itulah 100% anak Anda akan kena penyakit ayan. Yarega lasa manuk-manukeng. Ini rumus. Yang kedua, jangan sampai meloki maddobele. Bapak-bapak, apalagi yang muda-muda, kalau yang umur 60 tahun, 70 tahun ya di belakang. Tapi jangan sampai meloki maddobolo, jangan sampai kita dobel sebelum kita berwudu perantaranya. Magai, karena kapan kita dobel tanpa berwudu selangnya, narekko monro darai berhubungan yang kedua, maka anak Anda akan kena penyakit prematur. Biasa tu anak-anak e jaji, depa nagenna ulenna jaji ni. Nappi 6 uleng, nappi 7 uleng, nappi 8 uleng, jaji ni. Nah, itu namanya prematur. Dan biasa de'na salama anak-anak e. Kalaupun selamat, biasa dia tidak stabil seperti anak yang lain. Pasti dia lemah. Nasaba makkeda Nabitta, hindarilah berhubungan dua kali tanpa selingan, nasaba narekko monro, itu akan menjadikan keturunanmu lemah. Ini napagguruan Nabitta. Dan ini kunci salah satu napagguruan toriolota. Makkeda iyetu nanae narekko jaji uleng ganjil, biasana mate. Uleng genap. Narekko jaji uleng genap, biasana mate. Contoh, anak itu lahir nappi 6 bulan. 6 bulan, biasana ko ijaji atau ioperasi, biasanya anak itu meninggal. Atau bulan kedelapan, narekko jaji, biasanya anak itu meninggal. Kecuali narekko anak itu lahir di bulan 7, biasanya selamat. Tetapi tetap prematur. Makanya itu biasanya di to mattampu'e baru-baru, ya. Engka kakakku tinggal di Ternate, istrinya itu baru 6 bulan. De' nakedo-kedo anakna di kandungan. Dan ternyata iyaro nenekku nappadang makkeda, iyaro tampu'e narekko bulan genap biasanya kurang gerak. Jadi kesalahannya dia karena dia tidak tahu ilmunya, makkeda benena dia tak nakedo-kedo ku laleng. Langsung jokka na operasi, mayatnya itu segar, ya, mate kasi anakna. Padahal narekko 6 uleng itu anak-anak ko laleng tampu, itu memang dia kurang gerak. Tetapi kalau sudah 7 bulan lagi, dia akan aktif lagi bergerak. Itu kesalahan. Jangan terlalu terburu-buru. Bulan kedelapan, messu, insya Allah, de' tona salama. Biasanya mati anak akan keluar. Jadi bulan 7 dan bulan 9 biasanya anak-anak selamat. Jadi itu rumus dari orang tua. Jadi itu saya ulang lagi, jangan sampai meloki maddobolo, harus ada perantaranya jenne, nasaba narekko de' to majjenne monro darah, mancaji prematur anakta. Kemudian yang ketiga, narekko meloki berhubungan, biasa tu baineta narekko mafaccinni faja macarefa, na de' naulle perengngi, de'pa napura cemme baineta, jangan sampai monro darah. Magai, nasaba narekko monro darah, de'pa napura cemme baineta, itu anak kita akan kena penyakit kulit, yarega penyakit lepra, nasengngi di ogie penyakit bellang. Seperti itu. Nasaba de'pa namapaccing, langsung dihantam. Ini yang ketiga. Kemudian yang terakhir, narekko meloki anakta boroane yarega makkunrai, ini nappaguru to toriolota, mega nappakajajangi, narekko meloki burane, itu appaguruna toriolota makkada, sebelah kanakki idi burane, sebelah kiri makkunraie. Tetapi ilmu pengetahuan, ilmu medis mengatakan, kalau bayi di dalam perut cenderung di sebelah kanan, maka itu akan laki-laki. Tetapi kalau bayi cenderung di sebelah kiri, maka itu akan perempuan. Makanya salah satu metode kita padukan, ini saya pakai dan mega na wappagurang dan berhasil. Jadi narekko puraki berhubungan, usahakan monro darai, usahakan istri selalu miring kanan sampai melahirkan. Narekko meloki burane. Tetapi narekko meloki makkunrai, setelah berhubungan, usahakan selalu miring kiri istri sampai melahirkan, insya Allah makkunrai. De na memanenna paddissengnge wappagurang. Maupeki di tempat lain de wappagurangi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebbi toni wettunna. Jadi saya ulang kesimpulan, makkedai idi makkunraie malemma ladde narekko meloki tama suruga. Eppa bawa rumusna, saya ulangi. Yang pertama, pakessingi sempajatta. Yang kedua, mappuasaki uleng Ramalang. Yang ketiga, tutup aurat atau jangan selingkuh. Yang keempat, taat kepada suami. Insya Allah Anda akan bebas memilih pintu mana saja yang Anda akan ingin masuki. Suami tidak mendapatkan kesempatan seperti itu. Berbahagialah Anda wanita. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.